Capitulum 30. Convivium. Lectio tertia. Tandem puer cenam paratam esse nuntiat. Triclinum intremus, inquit Iulius, atque convivae laeti triclinium floribus exornatum et veste pulcherrima stratum intrant. Rosae et lilia et alia multa florum genera in mensa sparsa sunt inter vasa et pocula argentea. Nec enim quidquam nisi argentum mensam decet viri nobilis. Argentum quidem minoris pretii est quam aurum, nec vero quisquam ex vasis aureis cenat, nisi homines divitissimi atque gloriosi ut reges Orientis. Iulius, dominus convivii, cum Aemilia in lecto medio accumbit. In aliis duobus lectis bini convivae accumbunt. Cornelius et Fabia in lecto summo ad sinistram Iulii, Orontes et Paula ad dextram Aemiliae in lecto imo. Tum demum incipit cena. Primum ova conviviis apponuntur, deinde pisces cum oleribus, sequitur caput cenae, porcus quem Iulius ipse egrege elegit, postremo mensa secunda, nuces, ovae, varia genera malorum. Cibus optimus est atque conviviis placet, maxime vero laudatur caro porci, quam minister curso acuto secat conviviis spectantibus. Haec caro valde mihi placet, inquit Fabia, cum primum carnem gustavit. Coccus iste sane negotium suum scit. Ego quoquum non laudo, inquit Orontes, et salem carni aspergit, qui sale non utitur. Optima quidem est caro, sed sale caret. Orontes cibum sale aspergere solet, ut sitim augeat. Sal est materia alba, quae in mari et sub terra invenitur. Iam ministri vinum et calidam in pocula fundunt. Romani vinum cum aqua miscent, neque vinum merum bibere solent. Solus Orontes, cui non placet vinum mixtum, merum potat. Sed is Graecus est atque libertinus. Libertinus est qui servus fuit et liberatus est. In lecto imo accumbunt libertini. Iulius poculum tollens, "Ergo bibamus," inquit. "Hoc vinum factum est ex optimis uvis mearum vinearum. Nec vinum meum peius esse mihi videtur quam vinum illud Falernum, quod vinum Italiae optimum habetur." Falernum est vinum ex agro Falerno, regio Campaniae. Statim Cornelius, "Sane optimum," inquit, "vinum est tuum, etiam melius quam Falernum." Itemque Fabia, "Sane ita est," inquit, nam ea omnibus de rebus idem sentit quod maritus. At Paula vinum gustans, "Hoc vinum," inquit, "nimis acerbum est, hos mihi contrahitur. Ego vinum dulce amo, semper mel vino misceo." Statim Minister mel apportat, quod paula in poculum suum fundit. Mel est quod apes ex floribus quaerunt. Nihil melle dulcius est. Iulius. Idem non omnibus placet. Sed quidnam tu sentis, Orontes? Utrum vini genus melius esse tibi videtur, Falernum an Albanum? Equidem, inquit Orontes, sententiam meam non ante dicam, quam utrumqueque gustavero. Ad hoc Iulius: Recte me mones, inquit, unum vini genus parum esse in bona mensa. Profecto utrumque gustabis. Age, puer, profer Falernum, quod optimum habeo. Tum demum hoc vinum cum illo comparare poterimus, cum utrumque gustaverimus. Ergo pocula exhaurite, amici. Cum primum meum vinum potaberitis, Falernum potabitis. Poculum Orontis primum Falerno completur, nam is iam pridem poculum suum exhausit. Deinde ministri Falernum in cetera pocula fundunt. Omnes, postquam vinum gustaverunt, idem sentiunt: vinum Falernum multo melius esse vino Albano. Cornelius et Orontes inter se aspiciunt. Neuter eorum sententiam suam aperte dicere audet. Tum Orontes sic incipit: Nescio equidem utrum melius sit, dulcius quidem est Falernum, nec vero tuum vinum nimis acerbum esse censeo. At Cornelius prudenter: Utrumque, inquit, aeque bonum est, neuter melius esse mihi videtur.